Я зэманыр зэрагъакӏуэм теухуауэ тӏэкӏу тепсэлъыхьын жыпӏэу щытмэ, ар хьэлэмэт защӏэу зыхэлъ щӏэныгъэлӏышхуэхэм я зэману. И къэушу жэщ ныкъуэ хъухукӏэ, иджысту зэрыжаӏэм ещхьу, бжьэм хуэдэу лажьэ. Ара ахэри я цӏэхэри къыщӏыхэнари дэ дей къыщӏэсар икӏи. Ибн Хьэджэр, рахьимахуллах, а хьэдис щӏэныгъэлӏ иным уеплъыжу щытмэ, и махуэр зэригъакӏуэм, зи къэушу гъуэлъыжыхукӏэ, жэщ ныкъуэ хъухукӏэ, еджэн, егъэджэн, еджэн, егъэджэн, еджэн, егъэджэн, нэгъуэщӏ зыри ӏуэху иӏэтэкъым. Арат зэрихьэр махуэ псор. Зы махуэ гуэрым ар и зэманыр зэригъакӏуэм ящыщ щапхъэ гуэр мэдрэсэм кӏуач, зэригъаджэ мэдрэсэм кӏуэри, ӏункӏыбзэр къыщыгъупщауэ къыщӏэкӏащ, жыпым илътэкъым, унэм къыщыгъупща. Унэм къимыгъэзэжу ӏункӏыбзэ зыщӏ гуэр къриджэри, ӏункӏыбзэщӏэ иригъэщӏа. Ар ищӏыхукӏэ езым нэмэз ищӏу тета. А зэманыр игъэкӏуэдакъым, еплъу щытакъым зыщрэ, е зиплъыхьу щытакъым. Нэмэзкӏэ игъэкӏуа, иужькӏэ мо ӏункӏыбзэ щыӏэр къебгъэхьыжам нэхъыфӏтэӏэ, жаӏэу къыщыжраӏэм, хьэуэ жиӏа, мыр нэхъ псынщӏэу зэфӏэкӏынут япэрауэ. Етӏуанэрауэ мыдрей ӏункӏыбзэ ищӏми дыхуеинут, жиӏа. Дэ. Сытми ар къыхощыж а и хъыбархэм.